igoro ya maandamano goteneni wana Raila Amolo Odinga igakorete gente kia Bakenya ntwensi ase oboamo torarere siji family jiri chiare kwandamana komenjara abana babo bakure igoro ya maandamano tari Raila ogoteba ng'a bono twende twandamane obosi bwachire siringi 250 esukari kilo 2,500 mama mbogo yogokorera siringi 200 rituko bodaboda 200 rituko ndia utawisania obosie aisanie sukari airere familia yaye. Ushauri yane gochia so Mheshimiwa Ruto, tafadhali ikaranza na advisors wako tiga tokutwensi osinywe gioko gambera manya abantu abo gotiga bagokwa mbalia bakoete chikura muno gotiga bagokuna ande nayo ire kaboko ng'au baraye bono naye murache kugambania na Nyasaye igoro liao yetangoro ku Paulo igoro yogoteneni kwa maandamano nchendo chembuye kiongozi Raila Amolo Odinga akorete koera abananchi abange baumire igoro ya maandamano aya koera okuraso kwa masasi kwabeire abange bakure na abande batigeru nechingoma igo bono nchendo chembuye aranyateneti kusudi tororenge serikali nkorengererie kende igoro yo mwananchi egeko erekerenga gitekenene gyo kwandamana kiarenge gosekia abantu kwandamana neli twatagete obugima bwira nensake goso mwananchi ordinary mwananchi wonse nanyare gosuguma osanyare kugora endagera akulia inere anene muno yagereta abantu bare gosoke para taringa nandi sheki atakere gose nini so inchengo akambi ya mona Raila korate nini ya maandamano ayu na kobeke break serikali nare tarengerere tiko seta kwa netikende ande rengereri ochusi ende gosento nyesugume inyare kobego toigwe birero bit ngana lero to kwa nigoro ya maandamano atina na kiongozi yaito Raila Amolo Odinga iga kolegente kia tu makere mbya mono ekara no mugaka orengereti abananchi ba Kenya taringani aitakere terbeka anyole amanena ya Bakenya abande balengereti ngate toburai gati nitia maandamano aya esauria Bakenya abange baumire abande bakure ti family au nkorera chire chibwate kerero cyabamwa abo abanchu bawo basirete so yakolite gasingia sana asukutinia maandamano aya Abakenya barayana sama tuko abirata toiga na ande serikali eneyo yairwe chance enyariko bayekolenge linankia kora asama tukaya toterina maandamano tarachaka ko onyembali chigo chencha ebirenge lyo batubeke bya wasiriro nande nango togoboli umurayo ito Raila Amolo Odinga tura ne para to ende na maandamano ekagara tuachande gira tuline nchare nyinge yatunyarire.